Kasjay? Kunak nga, nadarak na. Di ba nasakit? Okay sa bam? Tapos ket, istoryaak, nag-istorya ka metten, damdamagen lang yung inaramidyo. Wala na, maday ka, tapatula ka, tayo. Talagang maday ka, siya na gani. Talaga, at itsura na, at itsura. Halina at magsaya, dahil ang Baakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baakat Andres. Hoy, pre! Cellphone ko! Irigo! Hoy! Hoy! Hoy, pre! Binlangitan ta cellphone ko! Hoy! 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 Cellphone! Hoy! Hoy! Nini, nini! Hoy! Punta kayo! Sige! Sige! Op, op! Sige! Gusto ko kanya mara! Sige! Cellphone ko na lang, ay! Diyos, bubuyak! Ti ko ka! Ket-ketok! Apay kami nagipulong ka? Ha? Apay nagipulong ka? Apay, ket-ketok, pag-ket-ketok. Ta, isto! Kami pagkasastaan nyo, ah. Pero amandak pa ito, yung nakatambay. At agamin, nay, intare na cellphone ko. Nang dahil sa'yo, nabulilyaso yung plano ko. Nawala tuloy yung million views ko. Nagadu ti saom. Tumita cellphone ko, ano, madi? Pakapitan ka, ah! Uy, MC! Tara! Cellphone kayo! Oh! Talaga! Cellphone kayo! Sige! Bitawan mo! Palapitin mo sa akin! Oh, hindi pala na, mangmangagmaw. Talag lumaban, tagtipag na kuman nataw, eh. Ge! Ibatam! Masikit na, oy! Ge! Kung matapang ka, bitawan mo yung hawak mo! Mano-mano tayo! Ano? Talaga matikirdan? Ha? Dinsay? Ni, lumaban. Sige, kung matapang ka, bitawan mo yung buting hawak mo, ah. Bebe, amo, nagpangit ang structure na namakot ka na, eh. Apa yung structure akong Sardin kan. Ba, talaga sinusubukan mo ako. Tara! Umpisa na natin! Sige, pagbibigyan kita, ano? Sige! Ha? Pagkimang talaga niya nga duwa. Ati, purpurma mo, eh. Bakit ka ba nangingialam dito, pare? Away namin dalawa to, eh. Yun na ang problema, eh. Nadadamay ko sa away nyo. Tumigil na kayo! Madamay ket ni madamay pala, maday ka, tapatula ka, tayo. Talagang maday ka, siya na gani. Talaga. At itsura na, at itsura. Labali! Puro ka lang porma. Wala ka naman pala ibubuga. Sige, aga pa kayo. Madi ka nagpanaway, ah. Bahala kayo ta. Ge! Ano? Kayo, tara! Ta. Sige pa, bibigyan kita. Adi ko madati ko, may ospital kayo, ti. Gay! Kinamatan kayo! Bukol-bukol ti rupa yo, kahit. Kung gunayaw, ita ko may ospital, kahit. Sige, adi ko madama ustil, kahit. Dati pagkapian, kin umabot ti pasiam, baw. Kompleto no kati ni, 9 nga aldawen, ta palanita tayo. Mayatay. Aray ko. Kisa mapanam. Ari, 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 ari. Kisa mo, apa niyan, maduk na to ko. Rupak, ha? Madi siak ti nagbaddek. Kisa bam. Aray ko. Kisa bam. Nagsakit, nagsakit. Nag-imas tuturo ka dito, yung kisa bam. Panya problema kaya ya? Awan kang kamati ni Brian. Nukunak pay laeng ka, umataw tanay. Sipak mo, Brian mo talaga ti kang kamatag. Pinalna ko ti cellphone ko. Na-disalign ti pangakon, o kisa ba nagtuyoy? Nagpapasulak kanyam ya? Amo, narag ko kanyam, ah. Ate ne, ate ne, ang baddek mo. Adyak siro ko sa may baddek. Giman. Nga laki di. Sakit. Ayos. Nakalusot na naman. Si Andres na bahala sa'yo, boy! Kasino nga ti nangbaddek ti rupak? Ni Brian ko ti nagbaddek ti rupam. Ikaw ang may. Mukha mo, arabinin ta, kasi na narawid na. Kita ka. Kasano? Agidda ka karon. Basta. Kunyari. Kasta ka, kasta ka to eh. Pasamputa. Nakatuyak eh. Pasamputa ka. Ruka, nakaturog ka eh. Okay. Kasano nga makita? Matog ka karon. Agururo ka, agururo ka. Baga may panain. Panain. Basta, pinarawid na. Kisabam. Siak met inaramidko, nagkistak nay. Tapos? Apay inulit-mo nga imbaddek ti rupak? Ginuyodnak. Ta mammam a. Nga laki di. Kasano ko mamman naman di ko kua, isampol. Okay, kasla ka nagsakit, mate. Try ko na ta kaniam, ta mariknam no kasano kasakit. Tatta, naliwanagan kan. Apay, apay kasjay, apay kasjay. Try mo, mate. Try mo, mate, ta mariknam no kasano kasakitna. Ha? Kunwari, maturog ka, sika ti Andres. Sika ti Dimse, siak met ti Dimse. Agur-urok. Agur-urok ka. Okay, sabam, apay na. Nga. Ibagak no mapanen. Ay, madi, basta agurok lattan. Maturog ka na. Aray ko, sakit. Basta diya. Kasjay? Kasjay pa? Kasjay? Kunak nga, nagarak na. Di ba nasakit? Okay, sabam? Nasakit talaga, puni ka mo to. Nagadu nga ibaddekyo, adi pay rupak. Naglawaan ti tianko, kada saka, adi pay rupak ti baddekyo. Ay, urti binaddekan na kaniam ni Brian. Isampol ko lang met, ah. Tatta, ammo no sino nagbaddek kaniam. Apay, naaramidyo kami ni Brian? Kinat Andres. Agbubuek cellphone ket katawak, bubuek ti comedy. Mikakatawak, bilang sumampot suna. Ket napan diay likod ko, baga na ketdi na pinaskano ay jacket ket na, papadawna kaniak, pasokna kaniak. Tapos ket, Istunan ak, nag-istorya ka metten, damdamagen lang yung inaramidyo. Galangan, mag-istorya kan. Ano ba ti inaramidna kaniam? Ay, di ko raad, istorya ko raad. Apay nga istoryam pay lang, kapatiddogan pay lang, pabuksitan ka. Ah, narana kaniak, ay jacket ko rin, kuana kaniak na, di, inala na cellphone ko, so, ay, nagkinnamatan kami. Tatta, tinakadanon kami tao, eh. So, ata na ibatik ta rupam. So, ti pabasulam. Kasdi, ah, nakadu pay lang, istoryam pay lang, di mo nunanak, eh, bagam to malagayam ti naudi. Sabanat to yan, kaya na, cellphone mo ngarud. Iggemna pay lang, ah. Sur kang kamatag. Kada pa na nangaruday. Nagpakistano ka mo kamatan tama. Kaduan nga. Nagsuerte ka met tay, nagimas turuwag ti kaduaan ka. Makasulit ata ni, ibanbedek na. Danto la taldaw na kaniak. Danto la taldaw na kaniak. Mabuteng ka lang, kuna ma. Mabuteng nga. Kaya mo pabuksit. Ah, kung madi ka mabuteng ka raw, kaduan ka raw. Pagpakawan ni singarattan. Duldog. Nagpakistan eh. Okay, sabayo kid eh. Problema yo atan, problema. Problema yo. Talaga, unasin ko niya kay Andres. Di na ko itulungan. Okay, sabamon. Ikugtar ko tarupamon. Sumipat ka pay laeng. Inkabiro ka na, in. Istorbo ka ti pinagturog ko. Gay, di takan. Kung gusto po ng Brian ay. Sapul lang ayaw, cellphone ko talaga. Sabana jay. Mabuta lang ajay. Sabana jay. Iraman ta, piti kalukwan ta to. Basta taro, kay baddek da, kay tarupan. Narami da mga tapok tarupan to. Sabana jay. Tay na pinagkunada ti rupak, tiles. Sabana jay. Kisa mamarta ka pala nga, mao. Dahil kanya napabasolak, aw. Wag! Ah! Sakitin. Ay, Nanay Chayan, napukaw, ay. Sapulan ka lang dahil kanya napabasolak ken Andres na nabinadek tarupa na. Talaga parpag tarupa, kita ka talaga. Ay! Gigili kanya mo, Brian. Sakitin.